Passio Domini nostri Iesu Christi secundum Marcum. In illo tempore Iesus et discipuli eius veniunt in predium cui nomen Getsemani, et ai discipuli suis. Sedete, donne corde. Et assumit Petrum et Iacobum et Ioannem secum, et cepit paveret tedere, et ait ilim. Christus est anima mea, usque ad morte. Sustinete et vigilate. Et cum processis et Paulum procidit super terram, et orabat ut si fieri posset transire abe ora, et digesim. Abba, Pater, omnia tibi possibilia sunt, transfer calicem carne, sed non quod ego volo, sed quod tu. Et venit et invenit eos dormientes, et ait Petrum. Simon dormis, non potuissis una hora vigilare. Vigilate et orate, ut non intretis in tentatione. Spiritus quidem promptus est, caro vero infirma. Et iterum abiens oravit eum dem sermonem dicens, et reversus de nuo invenit eos dormientes, erant enim oculi eorum gravati, et ignorabant quid responderent ei. Et venit tertio, et ait ilim. Dormite ea, et requiescite. Sufficit, venit hora, ecce filius hominis tradetur in manus peccatorum. Surgite amus, ecce quille tradet propter. Et aduce loquente, venit Iudas Iscariotes, unus de duodecim, et cum eo turba multa, cum gladiis et linis, assumis sacerdotibus et scribis et senioribus, dederat autem traditor eius signum eis dicens. Quem cumque osculatus fuero ipse est, tenete et docete caute. Et cum venis et statim accedens ad eum mai, Ave rabi, et osculatus est eum, at illi manus iniecerunt in eum, et tenuerunt eum. Unus autem quidam de circumstantibus educens gladium, percussit servum summi sacerdotis, et amputavit illi auriculam. Et respondens Iesus ait ilim. Tanquam ad latronem exercistis cum gladis et linis comprendere. Quotidierum apud vos in templo docens, et nome tenuisti, sed ut impleandus Christuri.
Tunc discipuli eius relinge quentes eum, omnes fugerunt. Adolescens autem quidam sequebatur eum, amictus essindune super nudo, et tenuerunt eum. Atile reiectas indone, nudus profugit habeins. Et aduxerunt Iesum ad summum sacerdotem, et convenerunt omnes sacerdotes et scribe et seniores. Petrus autem allonge secutus est eum, et usque intro in atrium summis sacerdotis, et sedebat cum ministris ad ignem, et calefaciebat se. Summi vero sacerdotes et omne concilium, querebant adversus Iesum et testimonium, ut eum a morti traderent, nec inveniebant. Multi enim testimonium falsum dicebant adversus eum, et convenientia testimonia non erant. Et quidam surgentes falsum testimonium ferebant adversus eum dicente. Quoniam nos audivimus eum decentem, ego dissolvam templum hoc manufactum, repetridum aliud non manufactum edificapum. Et non erat conveniens testimonium illorum, et exurgens summus sacerdos in medium, interrogavit Iesum dicens: Non respondes quidquam adeaque tibi obiciur tu rabbi. Ille autem tacebat, et nicil respondint. Rursum summus sacerdos interrogabat eum, et dixit eim: Tu es Christus, Filius Dei benedictis. Iesus autem dixit illi: Ego sum, et videbitis filium hominis sedentem ad extris virtutis Dei, et venientem connubiibus cem. Summus autem sacerdos scindens vestimenta suae, Cuidaduc desideramus testes, audistis blasphemiam, quid vobis videtur. qui omnes condemnaverunt eum, essereum mortis, et ceperunt quidam conspuere eum, et velare faciem eius, et colapis eum cedere, et dicere eim. Prophetis Et ministri alapis eum cedebant, et cum esset Petrus in atrio de orsum, venit una ex ancilis summis sacerdotis, et cum vidis et Petrum calefacientem se, aspiciens illum main. et tu, cum Iesu Nazareno eras, Atile negavit dicens: neque scio, neque nove quidecas. Et exit foras ante atrium, et gallus cantavint. Rursus autem cum vidisset illum ancilla,
cepit dicere circumstantibus, quia hic exilis est, Attile iterum negavint, et post posilum rursus quia stabant dicebant Petrum. Vere exilis est, namet Galileus est. Ille autem cepit anathematizare et iurare, quia nesci hominem istum quem dicitis. Estatim Gallos iterum cantavint. Et recordatus est Petrus verbi quod dixerat Iesus, prius quam Gallos cantet bis terme negabis, et cepit flere, et confesting mane consilium facientes summis sacerdotes, cum senioribus et scribis et universo concilio, vincientes Iesum duxerum et tradiderunt Pilatum, et interrogavit eum Pilatus. Tu es rex Iudeorum. Attile respondens ait illim. Et accusabant eum summis sacerdotes in multis. Pilatus autem rursum interrogavit eum dicens. Non respondes quid quam vide in quantis te accusam. Iesus autem amplius nicil respondit, et aut miraretur Pilatus. Per diem autem festum solebat dimittere illis unum ex vinctis, quem cumque peci sint. Erat autem qui dicebatur Barabbas, qui cum seditiosis erat vinctus, qui in seditione fecerat homicidium, et cum ascendis et turba cepit rogare, sicut semper faciebat illis. Pilatus autem respondit eis et digesi: Vultis demetam vobis, regem Iudeorum. Siebat enim, quod per invidiam tradidissent eum summis sacerdotes. Pontifices autem concitaverunt turbam, ut magis Barabbam dimitteret eis. Pilatus autem iterum respondens ait illis: Quid ergo vultis faciam rege Iudeorum? Attili iterum clamaverunt. Quoce fecerum? Pilatus vero dicebat illis: Quid enim mali fecit? Attili magis clamabant. Quoce fecerum? Pilatus autem volens populo satisfacere, dimisit illis Barabbam, et tradidit Iesum flagellis Cesum, ut crucifigeretur. Milites autem duxerunt eum in atrium praetorii, et convocant totam cohortem, et indunt eum purpura, et imponunt ei plectente spineam coronam, et ceperunt salutareum, aver rex Iudeorum,
et percutiebant caput eius arundine, et congespuebant eum, et ponentes genua adorabant eum, et postquam illuserunt ei, exuerunt illum purpura, et induerunt eum vestimentis suis, et educunt illum ut crucifigerent eum, et angaria verunt pretereum tem quimpiam, Simonem Cirineum venientem de villa, patrem Alexandri et Rufi, ut toleret crucem eius, et perducunt illum Golgotha locum, quod est interpretatum Calvariae locus, et dabant ei bibere miratum vinum, et non accepint. Et crucifigentes eum, diviserum de vestimenta eius, mittentes sortem super eis quisquid tolerent. Erat autem ora tertia, et crucifixerunt eum. Et erat titulus causae eius in scriptus, Rex Iudeorum. Et cum eo crucifigunt duos latrones, unum ad dextris et alium a sinistris eius. Et impleta est et scriptura quae dicit, et cum iniquis reputatus est. Et pretereuntes blasphemabant eum, moventes capita sua et dicentes. Va, qui destruis templum Dei, et in tribus diebus reedificas, salvum facetem et ipso, descendens de crucis. Similiter et summi sacerdotes illudentes, ad alterutrum cum scribis dicebant. Alios salvos fecit, se ipsum non potest salvum facere. Christus Rex Israel, descendat nunc de cruce, ut videamus et credamus. Et qui cum eo crucifixierant, conviciabantur ei. Et facta ora sexta, tenebre facte sunt per totam terram, usque in oram nonam. Et ora nona, exclamavit Iesus voce magna dicens. Eloi, Eloi, lama sabachthani. Quod est interpretatum. Deus meus, Deus meus, ut qui videre Christine. Et quidam de circumstantibus audientes dicebant. Ege sceliam vocat. Currens autem unus, et implens spongiam accetto circumponensque calamo, potum dabat ei dicens. Venite, videamus si veniat Elias, ad deponendum meum. Iesus autem emissa voce magna expiravit.
et velum templici sum est in duo, assumosque Deor sum. Videns autem centurio que ex adverso stabant, quia sic clamans expirasit aind. Vede, ie como filios Dei erat. Erant autem et mulieres de longe aspicientes, inter quas erat Maria Magdalene, et Maria Jacobi minoris, et Iosef mater et Salome. Et cum esset in Galilea sequebantur eum, et ministrabant eim. Et alie multe, que simul cum meo, ascenderant Hierosolima. Et cum iam sero esset factum, quia erat parasceve codestante sabbatum, venit Iosef ab Arimatea nobilis decurio, qui et ipserat expectans regnum Dei. Et audacter introivit al Pilatum, et pesit corpus Iesum. Pilatus autem mirabatur, siang obisen. Et accessito centurione, interrogavit eum siang mortus esse. Et cum conjovisset a centurione, donavit corpus Iesum. Iosef autem mercatus indonem, et deponens eum in volvis indone, et posuit eum in monumento, quod erat gesum de Petra. Et abvolvit lapidem ad ostium monumentis.